10 gündür paylaşım yapamadık. Yangınlar yüzünden sesimiz sustu. Ama bugün yeniden yanınızdayız. Mirza gibi yangına yakından tanık olmak zorunda kalmış minikler için birkaç önerimiz var bugün. Yaşanılan olayı yaşına uygun, basit bir dille anlatın. Yangın ormanı etkiledi ama biz güvendeyiz. Bol bol dinleyin ve duygularına ad verin. Korktun mu? Anlıyorum. Bir güven ritüeli oluşturun. Çay, kahve, hikaye saati ya da minik uyku öncesi ritüeli. Birlikte güçlüyüz. Yarın yine burada buluşmak için abone olmayı unutmayın.